Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Ini cak oh, ribuan ini. Ini ya. Nah, ini. Ini. Umur ini satu minggu. Ini banyak sekali cak Ribuan ini satu pohon. Ini. Banyak ribuan. Insya Allah. Ini banyak ini. Ini. Oh, banyak sampai atas cak kus. Banyak ini cak kus. Ini banyak. Terus dan terus ini. Berdoa terus ini ribuan ini insya Allah ini Tuh ada saran tawon lagi Ribuan ini cak Gus Ini ya nih lihat Dari jarak dekat ini Ini cak Gus Ini umur satu minggu cak Gus Umur satu minggu nih umur satu minggu cak Gus Ribuan ini cak Gus Satu pohon ribuan eh, Ini nih ini Kelihatan dari langsung nih ribuan, ribuan, ini. Ini ribuan ini. ya Gus. Ribuan nih ribuan nih. Ya. Nih ya Gus. Ribuan buahnya sekali, Gus. Tumbuh dan tumbuh. Wah, oh, banyak ini. Alhamdulillah, semakana Lindungi ya Allah duren ini ya Allah. Supaya, supaya supaya bisa besar dan tidak jatuh ya ya Allah, tidak jatuh rusak ya ya Allah. ini ya ya Allah ini. Ini jagus umur satu minggu turen ya. Nih, kali laki ripuan jaku satu pohon ini. Ini tingginya ada kalau 15 meter ini. Nih, ya ini ya. Bum besar sekali ini pohonnya. Nih, ha ini. Nih ya. Tuh jagus nih. Nih. Tuh banyak itu. Ha. Tuh kami beli jaku. Kayak jambang jaku. untuk bisnis mulai bawa bisnis ya jangan lupa pokoknya umur satu minggu itu segini ya aku nih gini nih umur satu minggu ya nah, ini umur satu minggu pun banyak nih Alhamdulillah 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 barokah sekali